On, on. Aduh. Oh ya udah, ayo persilakan masuk. Wow. Nyonya Menir, lu tuh sebenarnya mau kemana sih ngiter-ngiter aja dari tadi? Ayo juga nggak tahu nih mau kemana. Lu gimana sih? Hah? Aduh, aduh, gue mau pingsan nih, capek banget. Nih, dengkul gue udah ndut, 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 ndut. Mendingan turun sini aja deh. Lagian siapa suruh ya jadi tukang ojek sepeda? Gua bukan ojek sepeda. Gua cuma kasihan ngeliat lu tadi jalan di pinggir jalan. Gua ajak naik lu, gua anterin. Bilang makasih. Itu dia Belandanya. Serang. Ingin menjadi seorang pahlawan. Oh, superhero jadi. Ah, gue dapet Yon. Lindungi papa mama dan teman-temanku. Oh ya udah, ayo persilakan masuk. Wow. Menolong tamu. Ada sih, bukan yang ngalangin babe. Ya nyetirnya gak benar, bisa gak sih nyetir sepeda? Babe emang top marko top. Top marko top pale lu. Bantuin babe, cepetan. Mau yuk, aku lempar pakai tas nih. Hah? Ayo kamu. Kalau rezeki saya masih di langit, mohon turunkanlah ya Allah. Lah kok cepet men ya? Langsung dikabulkan. Alhamdulillah. Allah memang maha baik. Doa langsung dikabulkan. Apa ini? Lah kok baju-baju wanita? Ah, ngapain nih keluar-keluarin barang ay kayak gini? Gak sopan. Ya, maaf, tadi ini jatuh depan rumah saya loh, Menir. Mau ya ay gampar, gak sopan banget. Menir lagi, nama ay Margaret. Sekali lagi panggil Menir, ay beneran tabok yuk. Ya kok tabok-tabok iki piye teko-teko tamu kok tabok-tabok. Nah, dia nih orang ini. Ah, ini dia malah biang keroknya. Lah kok gue sih gimana? Gara-gara you lihat ay basah kuyup kayak gini. Lah kenapa jadi gue yang disalahin? Ya, ay kan keceburnya sama you di Empang. Masa ay minta tanggung jawab sama presiden? Dingin banget lagi. Mas Toa, aku nggak mau ikut-ikutan. Aku sendiri tuh lagi mumet, lagi pusing. Bingung nyari utangan kemana malah. Nggak mau ikut-ikutan aku. Oh, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan nyalain gue dong. Ya you harus tanggung jawab lah, gimana nih udah kayak gini. Ya gue mesti ngapain? Ya udah kalau gitu you bantu I untuk cari artis untuk I orbitin di Hollywood sana. Sister, brother, mother, father. Lu salah lu kalau nyari artis di mari mah kagak ada. Itu boleh waktu orangnya makan petasan rentet kali ya? Memangnya kenapa? Ngomongnya seperti petasan, bikin kupingku panas, pening palaku. Bener. Tapi you punya rumah nggak? Ya punya lah. I mau ikut ke rumah you. I mau pipis. Tahu-tahuan lu pipis. Boleh tahu pipis. Ya udah buru. Tas lu kagak mau lu bawa? Yuk. Terus kumaha atuh sekarang? Iya kumaha. Itu dimis aja dulu. Kalau tuh Belando ada yang mencurigakan, baru kita tangkap dia. Kita usir dia dari kampung itu. Siap komandan. Siap komandan. Menir. Kamar mandi ke sono loh. Oke. Masuk aja. Aduh. Apaan sih nih? Buset capek lagi nih nipu pakai tas begini. Ya ampun. Abang tadi yang barusan nimpukin air pakai tas, orang lagi enak tidur juga. Aduh. Aduh, sakit banget. Aduh, bodoh. Aduh, tolong, tolong, bebe, bebe, sakit banget ini, bebe, bebe. Tas apa? Aduh, aduh. Aduh, sakit banget ini. Aduh. Aduh, aduh, ini tas siapa? Aduh, aduh, Masa aduh. iya tas tuyul kagak mungkin, tas tuyul, tuyul kagak punya tas. Siapa sih naruh jebakan tikus di situ? Ini pada ada tikus, ini siapa nih? Ngomong nggak kaku nggak? Kaku nggak? Siapa nih? Itu Ata itu, ata itu, ata itu, ata itu. Jangan. Apaan sih? Ini tas siapa coba? Biar aja lihat isinya apaan. Aduh, Apa? Kok isinya? Lu, wah, waduh, waduh, abang punya perempuan lain ya? Bukan, ah? Ini siapa? Kenapa ini isinya baju-baju perempuan semua begini coba? Iya, Bang. Kan bener kan? Bener kan? Bener kan? Bener kan? Bener kan? Ada perempuan, siapa ini perempuan? Hah? Heh, berani-beraninya lagi. Lu pakai baju gue lagi ya? Lu kasih tahu. Lu, diam, diam. Lu buka baju gue, balikin baju gue, terus lu keluar dari rumah gue. Ah, no, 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 I tidak mungkin keluar pakai baju butut ini. Waduh, ini orang sembarangan banget. Udah masuk rumah gue sembarangan pakai baju gue, terus udah ngehina baju gue butut lagi. Lu kasih tahu lu ngapain ke belakang sana tuh, lu ngapain? Lu kasih tahu. Ya gimana mau kasih tahu dia bicara terus. I tuh kesini cuma mau numpang pipis. Tuh, kan dia cuma numpang pipis, abis itu pergi udah. Kagak mungkin abang ya. Lu kalau kagak ada hubungannya nih sama perempuan ini, nih si bule ini nih kagak mungkin. Lu bawa dia kemari. Dia ngapain bawa tas begini? Hah? Mau tinggal di sini? Gitu bang, kagak. Kagak. Udah lu pergi, lu pergi, lu pergi. Saudara-saudara sekalian, beratus-ratus tahun kita dijajah. Beratus-ratus tahun kita dihidup dalam kesengsaraan. Sekarang waktunya kita bangkit dan kita rebut itu kemerdekaan. Merdeka! Serbu! Ingin menjadi seorang pahlawan. Oh, superhero. Hei. Kalian lagi pada ngapain? Ini kalian pada ngapain sih? Ya? Anu Pak RT, kakak kita lagi perang-perangan yo. Iya, betul Pak RT. Ingat ya. Boleh main perang-perangan, tapi jangan pakai beluduran begitu loh. Itu bahaya, ya. Iya Pak RT. Pulang sekarang. Itu buang beludurannya. Aduh. Buset, nih bule ya, masih aja lu ngejogrok di sini ya. Hei, buruan kagak lu pergi sana, awas lu ya kalau sampai berani-berani balik lagi ke sini godain laki gua lu ya, gua garis lu beneran. Ah, marah-marah terus you. Dengerin ya. Model macam laki you itu di negara I itu udah dimasukin akuarium. Waduh, emang bener-bener lu ya bule kagak pernah makan bangku sekolahan ya. Lu pikir laki gue ikan cuek apa? Ya iya lagi yang tuduh-tuduh I terus goda-godain laki you. Ih, gak jelas banget jadi orang. Lu nggak jelas. Beb, tuh, lu udah denger sendiri kan apa kata tuh si bule? Bang, denger lu ya bang ya. Kalau emang lu kagak ada urusan apa-apa yang main di perempuan, ngapain coba lu bawa dia kemari? Ya lu dengerin abang dulu kenapa sih dikit? Dia itu mau nyari artis buat ditenarin tuh di Hollywood. Jangan, Kagak ngomong si abang dari tadi. Neng bule, ya ampun, maaf ya kalau jadi salah paham begitu ya. Kita kagak enak jadinya. Yang resmi kenalan dulu ya. Kenalin ya, Aye nih Surti bin Sueb ya. Aye siap jadi artis Hollywood ya. Kenapa sih? Oh iya maaf belum mandi, agak bau ya. Pergi-pergi. Iya. Abang, bentar lagi Aye bakalan jadi artis Hollywood, abang. Artis Hollywood bang. Abang kok kagak seneng sih bininya mau jadi artis Hollywood? Bukan sayang. Kagak redo ya? Kaki Bebek injek kaki abang. Aduh. Ih, maaf ya, Bang ya. Ih.